Puede ser difícil de notar, pero los perros sacuden la cola a la izquierda cuando sospechan de otro perro u otra persona. Algunos estudios recientes sugieren que esta acción es señal de sentimientos negativos, miedo o estrés. Los perros podrían hacer esto cerca de una persona o un perro dominante que no conocen. Por el contrario, sacudir la cola a la derecha muestra sentimientos positivos o que tu perro está relajado. A menudo los perros tienen este comportamiento cuando aman a su dueño. Número 8. Desaparece cuando está cerca.